Atu redús fo'er iha sidade Dili laran, mak funsionáriu públiku hamutuk ho komunidade sira hala'o limpeza jerál iha sidade Dili laran. Limpeza ne'e hala'o tanba fo'er barak mak butuk de'it iha estrada no valeta ne'ebé soe husi komunidade sira balun ne'ebé la iha konsiénsia. Ida-ne'e maka atividade limpeza jerál ne'ebé hala'o husi funsionáriu públiku hamutuk ho komunidade sira iha sidade Dili laran. Limpeza jerál ne'e nu'udar programa ida husi kintu governu konstitusionál ne'ebé uluk hala'o ona maibé paradu tiha, no agora daudaun kontinua fali. Tuir Xefe Suku Bairru Pité João Batista katak, limpeza ne'e programa ida ne'ebé hala'o ona, ne'ebé limpeza jerál ne'e envolve komunidade no mós funsionáriu sira hotu. Haree ba limpeza jerál ne'ebé mak hala'o ona, hateten João katak bele redús fo'er sira iha sidade Dili laran, tanba hanesan komunidade balu mak sei kontinua la iha konsiénsia hodi soe fo'er arbiru de'it. Ba komunidade hotu, komunidade bele hamoos sira-nia uma oin, uma sorin, sira-nia kintál laran, depois lori sai mai estrada, tau estrada, depois maka husi governu, dezde governu, kareta sira mai foti ba soe iha fatin ne'ebé maka determina. Tuir nia katak, ho limpeza jerál ne'e bele redús duni fo'er. Tanba ne'e nia mós husu ba komunidade sira ne'ebé mak la iha konsiénsia soe fo'er, agora ne'e ba oin tenke iha konsiénsia para soe fo'er tuir fatin ne'ebé mak iha ona. Iha fatin hanesan funsionáriu STAE, Osvaldo Paulo hatete katak, haree ba limpeza ne'ebé mak hala'o ne'e di'ak tanba limpeza ida-ne'e kada fulan tenke hala'o. Sente kapás, tanba limpeza ne'e foin primeira vez kada fulan semana rua. Fulan ne'e dala rua. Sente kontente tanba be programa governu.